Ai, tunia hi chi pumpum in, Zeus nungah nu le gollhang pa, Zeus te chung thu sei kit diu ahi o, tunia hi. Manipur a pat na vaikon Jews, na Israel lut Jews ho chung thu sei diu ahi. Chi masang in chun chi ka thusei ana ngai ji ho koma ka seidoh nom khat pen chu, ken ka ngailut hi Kuki kiti hi ka ngailut ahi na. Ka ngailut jeh a hi, Kuki kiti hi kon attack abol am, hoiya kona hi asulamvai thei, asulungneo thei mi um am ti hi phatecha a na, imacha kibol jou hih jongle ka khut ji ti ding ham, ka vet ji ahi. Hijeh a chun Kuki kiti sunoh phah ding le na, suchavei ding, sulamvai ding ho hi ka mu nom lou ahi. Vetsahnan, tua jong i nampi sung uva, mi khat chu Kuki hi a, ahinla kei jong Kuki kahi ti a, ama pa chu that ding kiti ho hi, chu tam hi ka mu a, ka muda ahi na. Ahinla hiche a mi that pa chu ka muda ahi kiti in, khat in hiche pa chu hung that kit jongle, hiche a that kit pa chu ka muda kit ahi. Muda ati vang a chu tha dinga muda hilou, alungthim chu itile akikhel doh thei dem, itile Pathen dei bangin a insung mi, aphung mi, achang mi angailu thei dem ti hi na, ha ngai a ngaito diu a ka hin tep nau alen pen ahi je. Hiti a chu Kuki buina ding lampi hin gong le, ahilou lampi hi so, na chihna, na thepnau, na hetnau chu chihna hilou chu. Chihna kiti Bible in Pakai gin kiti chu kipatna bulpi ahi tia na. Nangho na simu khu chihna hilou pi chu hetna ahi chu. Chihna kiti achom be ahi bou chu. Akichihsah e nei ti uva jongle ka nop chu ipi jeh inem tile, akichihsah hilou aching kahi chu ipi jeh inem tile, keiman ka Pakai, ka Pathen chu ka kimu ta chu na. Hitavang nanghon, mi na dem e, mi na dem e ti kin, atah hen ajo jongle ahina, athu chu ka sei ahin. Mi dem chu koi ham tile comment a na. Hei, laitah chu hi, imuda. Pathen mi kiti dinga na, Pathen nung ijuina dinga hahlah a first step khat na seipeh vinge. Eimuda khat lungset kiti hi, ahah dan chu, ahah ahi. Tunia jong, comment jong ka thum poi na, comment jong ka thum poi, like, subscribe jong ka thum pon, pi jong ka thum poi, ahinla tunin ka thum nom khat chu, koi chan hijongle, eimuda a, anop nop a eihou ti chu, jum mo ja mo, ahilou le uicha pipi ham mingol pa tia eihou ho khu, lungset tah in subscribe in bolpeh uvin lang, chuteng le bell icon, all bell icon pa khu na tham uvin lang na. Nikho khat le na lunggel u, Satan in a cover na lunggel u chu sop lhah diu ahi. Ahi chu Jesu Christa jeng jong, achilset den loi, angaiphe beng loi, na gao in lang thusei tang ti loi ta tamtah um ahi. Aman ban thu a le hon jong ithu ding u alom ahi na. Mihem amel la dem ti ho bang hi bol lou di chu. Ipi jeh inem tile, kin athengsahna chu mitcho, elbai, ahilou le aneke na, ana umlou, hiti ho jeng jong khu na mel mel toh kati ngam lou ahi. Tua kei hi nei ve tang, hoisel kei chu, Pathen sem khat nangin na dem ahile, nang Pathen dem nahi ti jong na kihet ngai e. Tua kasei ho hi, alhangpi a na. Ibola ki-im ding ham, kaloi kapai jong tamtah na um uve, GMFDI Pathen tahsan ho le, kani lei bol ho, na tam dihsah nauve na, hitabanga pao hi. Ipi jeh inem tile nangho hi Pathen amina houin a namin koi a, Pathen houlou ngan nahi jeh uva na. Tabang lungthim lungchang ho hi. Hiche khu hi chu nahon mi dem nahi, nalai tah chu khu mi dem. Kasei chu. Video a, cha YouTube ma kasei ho hi. Adih lou ma lai chu sei, adih poi, lai chu hiti ding ahi, lai chu khuti joh ahi. Ti di chu na, hiche chu, hiche pa chu, kei thusei chu, dem e natia jongle, hitia chu nin le dem chu. Ikidem to ding ho hiche chu dih ham ivet diu hi ja. Ti chu hilou a na. Ana khuti na mel mel toh um nan chu uicha, jongchal pipi na. Ahilou le, jat jat na ni ho chu, hiche chu, mi dem kiti chu hi chong, na het them diu chu. Jews te chungchang thu sei tang kati. Na kum thah man u jong dih, na, ni sagi ni, chu cholngah ni na man u jong dih. Ahin akhang a, themgao ho thu na ngailou hi, Jews na Israel tia na kipohdoh, Egypt gam a pat na hungdoh ni uva kona themgao thu na nun lou jeh a genthei, genthei, genthei. Tua jong themgao, Jesu Christa themgao lah a themgao chungnung pen thu na ngailou na. Themgao lui ho thu na ngailou jeh a Jesu Christa jong na tahsan thei lou uva. Jesu Christa na tahsan lou jeh uva tua jong genthei, genthei, genthei. Bom lah, mei lah a. Na, mi pang, Jesu Christa nungjui ho pang le, na bel le le, na bel le le chu. Jews te nangho hi, Jews, tua hi Jews na kiti uva na. Themgao khang a pat na tuni khu a Jews ana kikou diu jong hi, ka hetsa chu. Bible a umsa chu. Ken ka hetsa kiti le. Bible a umsa kati na hi. Masanga chu Judah le Israel a na kihop khan u hi ja. Tua hi Jews ana kithah gop mu. Kithah, min khat na kithah gop diu hi ti jong chu umsa hi o. Ahile, Jew, na hinau khat hin sei inge kati. Mavang na, Jews te jong, GMFDI le kani lei bol ho banga na hung pao kit dam a, kho lou pin na pao nom uva jong le. Chuting le na, tunia ka sei hi, hi thei ahile, khulang Israel la Jews um tah tah ho khu. Amaho koma khun ledoh uvin na, na seipeh uva ipi gel uvem na. Kipan tau te. Manipur a kona Israel na ga jot diu va ahile. Hali hala iti diham birthday ceremony mang dan deu tabang na ga um jiu na. Khulang la lhun phat jong le na ga bol jiu che. Visa. Nangho Israel chu vangam ahi a le, hula sanga Singapore a che ho pi khu, lang jo khu visa kisem a, lang jo khu vangam jo lou de ha na. Nanghon, lai Manipur la gal, a ho ne. Egypt gam tabang ahi, na ti uva. Na gal na kicha nu chu meithal meilhei tangkhul ho po. Meithal a na, meithal meichang bom neo cha cha kikap ho na kicha do. Israel na je vale Israel langa ho bom lin tah tah nu ya na, na chung uva bom lin tah tah hung chu di. Chule nanghon, Jesu Christa, Manipur la ka um a le Jesu Christa ka tahsan lou ding ahi. Mi jong, thingthem bol chapa, noti nu chapa, Jesu Christa ahi. Na ti u, na ga dem u. Na, aji lai chu ka sei chu na ledoh uvin lang na dong, Jews tah tah ho chu ana seipeh ing kati na chu. Israel na lhun teng u le. Lai Manipur la hin um leu chun, Jesu Christa chu anung chu jui leu chun, Jesu Christa nung chan a chu na che diu ahi. Na. Israel lang na che uva ahile, Israel la na um teng u le, Israel te chun USA nung jui in tin, USA chun Jesu Christa nung ajui chu. Athumna la na pan diu chu ang. Nangho imacha na hilou piu, Israel imacha hilou chu, tulai tah a dinmun imacha hilou chu. Nanghon na mu dau, hilanga na um uva na mu dau, na ja dau, na hou nom lou Jesu Christa chu. Lai hin Manipur a na um pet na hin ki um thim thim nang kihou thim thim leu chun ama nung chan a chu na um diu hi ja na. Tua chu Israel lang na che teng u le athumna la na din tho tho diu. USA nunga na kikhai le le diu, no athumna na hi diu ta. Anina pang nom lou chu athumna na chu diu cha. Tule tua hi Israel hi ipi na hisah ham, ipi bol thei na hisah ham chu Israel a hi. Israel khu vangam na hisah ham, vangam lut dinga ticket kikah thei lou, vangam dinga ticket um thei lou, vangam dinga na ticket chu na pengthah chu vangam ticket hi ding chu. Hichu pengthah kati pen lungthim kisih Pathen, geldoh Pathen, deilama chon pengthah kiti pen hi. Mi tamtah in, tu hi ho lai, hiche Manipur la Christian hon jong. Jesu Christa khang a pat na hisah hita vang. Oh, New Testament and Old Testament lai phat na pat na hiche, na lungthim a, na tahsa, na songkhol, na takao bot e hih uvin, na lungthim joh bot e uvin ti, in Old Testament khang a pat na kisei ta jong. Hichu pengthah kiti hi ana. Hi Pathen lungdei lama chon pa chu. Pathen lungdei lam joh a kisih a. Na, ibol khel toh khel pa kisih a Pathen lungdei lama um pa chu. Hichu pengthah kiti hi chu. Jesu Christa, Israel a chu Jesu Christa na tahsan lou a le. Ibola chu Jesu Christa tahsan ho pang pa na be le leu ham, na jao chu lou ham. Na, Israel a, Israel mi ho, na ledoh peh na sei tau. Israel gam sunga, Jesu Christa, Christian ho, na mu uva le, chil po na ga sit dan u. Nuijat na um dan u. Na bel u, na gam pumpi uva na bel u chu, adeh a Europe country na, G7 ho. Hichu Jesu Christa nungjui ho ngen chang nung na jui le le uva, apang pua na bel le le. Na. Tua hi ve ta vang. Revelation khu na sim kha mai thei u na, Revelation khu, nangho Juda te hichu. John in asut chu. Na vangam lut ding mi themkhat asut doh khu. Chu khu, hichu khu, hichi ding mai mai a khu Pathen in nangho hi themkhat USA te amanchah a na, galhat ho amanchah a na ven ven u hi a lai khu. Hichi chang jat bou khu, kum sang lenggam hi nalai chu vangam jong hilou, kum sang lenggam, Jesu Christa lengvaipohna gam, thi ding ula ama tah hung kum lha atahsa a na. Chulai khang a dinga bou khu nahi a, hichi masanga khu sakol kamdal geiya na thisan u leiset a lung ding kihet ta vang. Vadunga ho tui lona lung ding, vadung tui lona lung ding. Laiya hi thil neo neo na kichat u hi a, khulang teng le na kichat sang u lit jo. Gal lu kichan, gal lu tu di. Na dal dal jing u ahi chu. Numo sa hi vin. Chu. Chomcha khat na. Chidang namdang ho, ka insung mi, ka sopi, ka u, ka nao tahsa le lhagao a hijong leu chun. Jews, hetphah lou Jews na kiso tah jeh uva chu ta, chidang namdang ho mo ta hi. Chi pum va pum a houlim kahin bolpi nahi ve. Chun, na lunghan u jong le lunghang uvin lang na. Tunia dingin Jews te chungchang thu seinau chan chu hisah ta kit taute.